Sektor dagang temuai enggau betanam betupi entara aktiviti ekonomi ke dikemeratka ba sitak Parlimen Betong. Pemanah rampa menua asal enggau sejarah baka Kubu Bujang Berani Rentap di Bukit Sadok entara palan ke manah ungkup ekodagang temuai ba sitak tu. Betong mega dipeda mansang ari sukut betanam sereta nyadi entara palan pengeluar pemakai di Sarawak sereta bisi potensi dikemansangka enggau betanam betupi chara moden. Nangkan ke nya, penembu Padang Bilun Lantar Pandak STOLport di Bebuling Sepauh ngemudahka asil kebun ke ditanam peranak di Betong dibai ke pasar tauka mengeri besai ngambika dijual. Pemisi STOLport nya deka mai bekau ke manah ukai semina ngaul ekonomi rayat di Sepauh tang mega mungkur semua kandang endur di Parlimen Betong ke endang dikelala nyadi endur bakul pemakai di Sarawak. Kelimpah ari nya, endur ti ngembuan pemesai 250 hektar ba Bebuling dikemansangka enggau taman alai bekebun tauka agropark ti nguna chara betanam pintar. Pemansang infrastruktur baka jalai di Betong mantu ngerembaika agi pengawa bekebun enggau betupi lebih agi ngaul komuniti rumah panjai. Perengkaguna baka Kompleks Lumba Sepauh ngemudahka peranak ba sitak nya ngatur aktiviti ke ngaul lumba lebih agi raban nembiak ke bisi pengerindu sereta pengelandik ba bidang lumba ti tau nyadika Betong entara bagi menua ke bisi daya nempa atlet ti ulih ngarika nengeri enggau menua jemah ila. Kompleks lumba nya disikap enggau stadium tetutup, dewan mayuh guna alai endur main badminton sereta panggau ke diguna lebuh bisi pengerami tauka program ke diatur ba dia. Entudi ke nya, stadium tebuka mega bisi disikap enggau panggau besai, padang endur main bol, trek sintetik, endur belanda sereta perengkaguna bukai ti diguna mensia mayuh. Parlimen Betong ti nyadi kandang endur bakul pemakai Sarawak mandangka sitak tu ngemeratka pemansang sektor betanam betupi seraya udah mayuh mansang ba dalam mayuh macham sektor ke bukai. Penembu arung Jalai Besai Tebing Tasik Sarawak ari Saka Betong ke Sepauh ti mungkur sitak Kunsil Nengeri Dun Saribas, Dun Layar enggau Bukit Saban deka mai mayuh agi pemansang ba Betong ti nyerangkung nerima penatai temuai ari pelilih enggau bagi menua bukai. Kita ulih meda berita penuh PRU 15 ba TVS Channel 122.